Muhammad bin Abdul Wahab abeka na wakati mi waso sauja jamana boli bato ni kaburu bato ni fencama bato tun segila kana o tun tunna nga segila kana segilin kana o bela na aleka wakati aleka kele chama sinzila ni neka abefo mako akida juskun nasiri ala kelen batoli angana fe wore bato min ta alay akabasi gari chama nyashila kata ni nema min bato konnu ka sigi comme ala kira ka watira sallallahu alaihi wasallam atme chugo amina ala kira ka kuma kando akula tarji'u ba'di kuffara ay ladri kam mindi sabawma konni fatolon ko fe aw kana sey ka kafiru wede atuma min batu ka koro akana se ko du batul made ay to ala kulum batulika anono wakati la karamogo do don bagado ay kitabu sebe ay wolli ke kada dinama ono nyono no comme aborani yamfe mimma ma borano yoro kana